Bonjour, ni hao. Alors, nous sommes rentrés dans un magasin de produits chinois et on a acheté un petit peu au hasard. On sait pas trop ce qu'on a acheté, on va goûter. On commence par ce gros paquet là parce qu'il tient toute la place. Ça ressemble un peu à nos tucs. Oh là là, voilà, mais c'est tout un paquet individuel. Ah, dis Alors donc, ça, oui, ça c'est ressemble. salé, ça. Je peux rien dire en français là-dessus, mais bon, Bah non. Pour ça, c'est c'est tout en chinois. Ah, maman. Alors, C'est bon, c'est pas bon. c'est salé, hein. On dirait un sucré salé. Sucré salé. Pas mal, hein. Ouais. Ouais. Moi, j'ai trop sucré. Non, sucré salé, moi ça me plaît pas. Alors, sur 10, 7. 7. Alors ça, bah on sait pas non plus ce que c'est, hein. Vous allez nous dire, hein. Mais on va peut-être trouver avec le goût. Allez, on coupe. J'ai déjà coupé tout mou. J'ai déjà coupé pour voir. Bizarre. Oh, il y a du poisson. Ah, Ah, ça a du poisson. Si. Ouais, du poisson caoutchouc. Troisième. Ouais. Poisson, tu sais, la morue un peu. Morue. Non. Poisson morue. Si. Faire des grands trucs comme ça, ça peut être du calamar ou je sais pas quoi. Bizarre. Alors. 5. 5. 3. On va goûter celui-là, hein. Oh. My God, mais qu'est-ce que c'est que ça? Oh, on dirait des Il y a cacahuètes. du piment. Il y a du piment. Ouais, il est pimenté, hein. Ah bah moi, je n'aime pas trop piment, moi, ça me fait mal. Ah oui, il y a le piment. Ouh là là, moi je mange pas piment. Ah non, c'est pas bon. Alors, qu'est-ce que c'est? Après ça me fait mal, hein, si je mange trop piment. J'essaye encore, hein. Je préfère ça que ça, là. Ouais, mais moi il y a piment, alors ça me... Moi après j'ai mal au Ouais. ventre. Piment. Là, donc j'ai mis 5 tout à l'heure, mais je regrette. Bah, moi, je vais descendre. Moi je mets pas de... Moi, je vais descendre, là. Là, je descends à 3. Moi j'avais mis 3. 3, là, 5. J'ai mis. Haricots, ça doit être bon. Ça, c'est des légumes, ça doit être bon, ça. T'as vu, ils ont fait la forme du paquet. Regarde, la forme du paquet, c'est la forme des haricots, regarde. Oui. Beans. Ah bah c'est marqué Beans. beans. Ah bah oui, sur l'anglais, bah c'est bon, ça. Hop. Surprise. Surprise. C'est des surprises, c'est des petits sachets. Ah bah attends, on va en ouvrir qu'un. Ah, mais c'est pas du tout ce que je croyais, moi. Ah mais non, ça fait comme les petites noisettes apéritifs. Ça va, ça c'est bon ça. Ah, ça c'est bon, ça. Non, ça va. Ça c'est bon, oui. C'est pimenté. Ah bon? Si, ça pique. Ah bon? Pas beaucoup. Si, moi je trouve que ça pique. J'aime bien mon ça. 7. 7, ouais. 7. Prochain paquet, De quoi? c'est des champignons. Ah, ça chaud. champignons. Ça marche. Des champignons de... Ça ressemble à des shiitake. Oh, ils sont tout petits. Ils sont en tout petits morceaux. Laisse-moi chaud ça. Tout petits morceaux. Pas mauvais, ça. Ça c'est bon, ça va. C'est ce que je préfère. C'est 9. bon. Hein? 9. Non. Si c'est bon. Non, 8. Moi, je préfère les champignons que ça. Ah bon? C'est moins Ah, fort. ah d'accord. C'est parce moins que fort, ça pique un peu. Qu'est-ce que c'est que ça? Oh! Donc si vous savez ce que c'est, Et comment ça? là la photo on dirait des nouilles. Hein? Donc apparemment c'est sucré. Donc merci de nous dire ce que c'est. Et avec quoi c'est fait surtout. D'accord? Attends. Non. Ah mais non, regarde, c'est là. Ah c'est un fruit. Qu'est-ce que c'est que ce truc bizarre? Ça fait un petit truc, on sait pas bien ce que c'est. C'est un peu acide.
Sucré salé. Je sais pas. Oh, c'est bizarre. J'ai toujours l'impression que ça fait sucré salé. 2. Moi j'aime pas. Donc on va goûter ça. Moi ça me plaît bien. La boîte est sympa là. Hein. Alors ça se présente comme ça plutôt. Voilà, merci. Voilà. Alors apparemment bah, c'est facile à comprendre. Ananas. Ah wow, c'est joli ça. Ça fait un peu comme on a des gâteaux aussi Figolu. comme ça. Figolu. Ça c'est déjà mieux. Hein. Le gâteau il sent trop la graisse artificielle. La pâte de. Bon, c'est un peu comme nos figulus à la pâte de Figue. figue. Ouais, mais moi sucré ça va. Non, ça va. Pas ça. salé. C'est pas mal, c'est pas mal. Oui, ça va. Ça. Moi je donne. 7. Oui, ça vaut 7. Sept. Pas mal. Ça. Attends, on voit rien du tout. On dirait un. Je sais pas quoi. C'est pas pratique. Ah, attends. Ah, ok, j'ai trouvé. Regarde. Ah, si, il y a des fruits dessus. Des petites pommes. Ah, Des petites pommes, c'est à la pomme. oui, ça y est, je vois ce que c'est. Je vois ce que c'est. Ah, d'accord. Voilà. Pas trop sucré. C'est bien ça par contre. Non, ça va. 6, je préfère ça. Moi. Ça, moi, je préfère presque ça. Voilà. 7. Sept. On n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord. Qu'est-ce que c'est ça déjà? Green tea mochi. Oui, tu sais, ils ont des desserts à la pâte de haricot. Oui, Ah, c'est joli ça. c'est des petits. Petit carré, sympa. Hein. Un peu bleu parce qu'on Ah, a c'est mis des risqué. Oh là là, c'est tout mou, bizarre. Oui, ça fait un peu. Ah. Oui, Bon. on va se monter. Ah oui, c'est sauté vert. Hein. Moi, je préfère pas ça. Non, je sais pas, du coup, c'est dedans. Ouais, bon plus. Les haricots dedans. 6. 5. 4. 3, 2, 1. Ah, les bonbons. Rabbit, white rabbit, lapin blanc. Donc on va voir, on va goûter. Un bon là, madame. Il y a La un couleur. petit lapin. Petit lapin, oh là là, eh. Ah mais j'ai cru que c'était un papier, mais c'est pas du papier, regarde. Ah, ça fait comme nos bonbons aux fruits, tu sais. C'est mangeable. Ah, mais c'est trop dur. Je peux pas y manger. Ouais. Trop sucré. Non mais avec la moitié, hein. C'est un goût laiteux, on dirait du lait. Un bonbon au lait, un peu. Ah ouais, carrément. Oui. Faut pas croquer, faut Faut bien laisser fondre. fondre, ouais. Oui, parce que là, on peut pas croquer. Hein. Ouais, bah, quand C'est t'as pas faim. facile, hein. Mmh. Ah, bonbon au lait, c'est marqué en français. Alors, Alors ça, avec un petit café. vanille. Ah oui, vanille, un léger feuille de riz. Alors je me suis fait un petit café parce que c'est le petit bonbon au lait comme ça. T'as qu'à le mettre dans le café. Ah non, dans la bouche. Ah ça c'est pas mal ça par contre, hein, dis donc. Alors par contre c'est trop gros. 9, 9. 9, 10, 9, 9, 10. Non. Ah bah, par rapport à ça, c'est ce qui est mieux. Alors bilan, il faut faire le bilan du sucré d'abord. Le De deux pire, personnes. c'est Le celui-là. pire c'est celui-là En pour nous, sucré. hein. On En n'aime sucré. pas. On n'aime Pour pas. nous, hein. Et le meilleur, moi je trouve ce truc est vraiment. Ça c'est une découverte. Parce que c'est assez intéressant. Franchement, ça va être assez Voilà. énergisant. Le mieux en Et sucré. franchement, avec le petit café là, ah c'est bien. Alors le mieux et le pire. Le mieux. D'accord. Le pire, mais je te donne le pire, puis moi je garde Ah. Alors le pire. le mieux. Ça c'est bon. Et Et le mieux. On passe au salé. Donc pour nous les deux meilleurs, c'est cœur balance. Moi je préfère celui-là, je préfère celui-là, et moi je préfère celui-là. Donc égalité, on a le droit, égalité, c'est les deux. Et après le pire de tout. Ça franchement, dites-nous ce que vous préférez par rapport à nous, ça peut être rigolo. Hein. Qu'est-ce que vous aimez vraiment? Voilà. Ça.
c'est pas mal, c'est bien. Ben voilà, c'était super sympa. Pas bon. On a goûté plein de choses pour vous, voilà, des choses qu'on connaît pas, des nouveaux goûts pour nous, parce que c'est vraiment complètement différent de ce qu'on peut manger nous. Voilà, à bientôt. Ah oui, Genzan. Genzan, ouais, Genzan. Genzan. Voilà. Et Dive Genzan, voilà, c'était ça. Ouais. Ok, bye bye, à bientôt.